Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Nou vwar rezilta foutbol kot ozordi lekip nasyonal Sesel in perdi son match kalifikasyon AFCON kont Sid Soudan par selman 2 gol lo 1, e match retour dezyenm leg pou zwe Dimans lo Stad Linite. Antretan, touzour dan foutbol, yer dan match lig SEPL Premier League, se ti atraver trwa gol dan sak lanmwatye ki lekip Pralinwa Côte d'Or ti fer zot trwazyenm viktwar dan lig sa sezon. Yer zot ti fas kont Au Cap ki, malgre zot ti skor en fwa dan sa rankont, zot ti sibi en trwazyenm defet dan otan match, skor final ti 6-1. Malgre bokou lapli, lekip Pralinwa Côte d'Or ti'n ariv Stad Linite yer apremidi pour zot trwazyenm match lig kont Au Cap. Anfet, sa match, ki ti'n deza cancel oparavan, ti annan lenkyetid de nouvo pour cancel pour rezon lapli. Au Cap osi, ki ti pe fer son trwazyenm match lig, zot pa ti ankor konn okenn viktwar ziska prezan dan lig. Sirman, sa rankont ti pou en match kot zot ti pou esey anrezistre en premye viktwar pour sa sezon. Sa lapli pa ti'n kas moral le de lekip, parski dan ver 6 er, apepre 30 minit apre ki sa match ti'n sipoze konmanse, lapli ti'n kalmi e sa match ti konmanse. Premye 15 minit dan sa premye lanmwatye, ti annan lespwar ki Au Cap ti'n kapab met bokou presyon lo sa lekip viziter, malgre teren ti sirman aparet glise. Zot ti kree enn de sans, me toudmenm pa'n reisi skor. Côte d'Or osi ti'n desann tou avek determinasyon ranport zot match lig, e sa ti aparan dan 19yenm minit, ler sa lekip Au Cap i perdi posesyon boul dan milye laplenn. Se Colin Esther ki alert zwer Malgas, e li i cross pour bat goalkeeper Au Cap pour ouver skor dan sa rankont. Apre sa en gol, Côte d'Or ti'n vin pli agresiv e ti pe kontinyelman montre zot lentansyon pour skor plis gol dan sa rankont. E tou pou peye dan 40yenm minit dan sa premye lanmwatye, letan Colin Esther i ankor pini Au Cap dan milye laplenn, sa fwa si i mont li menm pour li skor dezyenm gol pour Côte d'Or. Ti annan ankor selman 5 minit pour sa premye lanmwatye terminen, e Côte d'Or ti ankor pe rod ankor gol, e dan zis 2 minit apre gol Colin, se zwer Malgas Tony Kizoto ki ti azout son non lo lalis scorer. Donk sa premye lanmwatye i fini lo skor ase konfortab, 3-0 an faver Côte d'Or. Pour sa lekip Les Mahé, Au Cap, zot ti pou annan selman 45 minit pour zot kapab sirmont sa trwa gol. Zot ti montre byen lentansyon pour skor, parski dan selman 6 minit apre ki dezyenm lanmwatye ti'n konmanse, se Marlon Sinon, atraver sa gol, ki donn lespwar Au Cap dan sa dezyenm lanmwatye. Ti annan lespwar ki zot pou kontinyen lo menm semen, me okontrer, se ti Côte d'Or ki ti pli anvi retourn lo semen gol plis ki Au Cap. Zot ti a la resers plis gol, zis 2 minit apre ki Au Cap ti'n met gol Côte d'Or, swivan en free kick, se latet lot zwer Malgas, Voavi, ki fer skor li 4 lo 1. Ti ankor annan 30 minit zwe pour match terminen e Côte d'Or pa ti ankor fini avek gol, tandis ki Au Cap, a sa pwen la, ti evidan ki zot ti en pti pe dezorganize, sirtou dan defans. Si zot ti anvi omwen ferm lekar skor avek Côte d'Or, ti'n devret la lo sa aksyon sans kler. Me sa lesey i fini zis akote. Dan 38yenm minit, i azout ankor enn lo zot lalis skor la. Lo sa dezyenm lesey, se Dean Sizet ki donn Côte d'Or son senkyenm gol dan sa rankont. Pour sa lekip viziter, zot ti pou vwar ankor semen gol e pou annan en sizyenm zis 3 minit avan souflet final, ler Voavi i skor son dezyenm gol personnel, i fer sa rankont fini lo skor 6-1, byen an faver sa lekip viziter Côte d'Or. E foutbol, aksyon Lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, i annan lekip sorti Pointe Larue, Bosco FC, ki'n fer viktwar 2-0 kont La Anne LMS. Antretan, aksyon foutbol dezyenm divizyon i kontinyen demen 6 er diswar lo Stad Linite avek Pointe Larue Bazaar Brothers ki pou zwe kont Real Maldives. Bodybuilding, prosen size, trwa fwa in ranport tit Mister Seychelles, de nouvo i retournan Fabianta, ki krwar ki i pe al esey ede pour relans bodybuilding Seselwa. Akote Anta pou osi annan veteran Jolene Valentin. Nou zournalis Georges François i swiv preparasyon serten bodybuilder ki pou partisip dan konpetisyon Mister Seychelles 2019 ki pou fer sa Vandredi. Pour Shane Dodin, konpetisyon Mister Seychelles Physique pa nouvo pour li. Lannen pase i ti la, ankor an 2019, i pe vin esey tant son sans. Preparasyon i tough, vreman difisil. Ou fer en sel mistake, fini pour ou. Zis mon keep mon training up, moral anler, kontinyen mon diet pour 3 mwan, cardio toulezour. Pa fasil ditou. Aze 17 an, Dodin pou partisip dan konpetisyon Mister Physique Junior. Mon ekspekte mwan en pe pli bon ki lannen pase, en bon pe pli bon. Akoz pour sa enn la mon'n prepar lekor 100% byen. Lapel pour ou bann siporter sa swar, petet, ki ou ti a kontan dir zot? Wi, pour mon siporter, mon anvi dir zot en gro mersi pour tou sa pour mwan. E mon ekspekte ki le 11 Oktob, Vandredi la, pou en bon show pour zot. En gro mersi pour coach, Alain Rosalie Wallace, Animal Kingdom antye, en gro mersi pour zot. Bodybuilder Rodney Henriette in touzour akote bann sanpyon dan sa spor. Lannen pase, i ti la dan konpetisyon Mister Seychelles, sirman konpetiter ki pe toultan fer progre dan sa spor. Sirman depi en serten letan, i pe met son preparasyon vize ver konpetisyon Mister Seychelles 2019. Training pe al parey labitid. Zis ki cardio konmans vin entans, diet i vin entans, e training osi konmans vin pli entans. Henriette, 46 an, i pa'n zanmen deza ganny kouronnen Mister Seychelles. I krwar ki dan sa enn konpetisyon Mister Seychelles 2019, tou i posib pour li kapab donn en bon performans. Avek labsans Ziad Mekdachi, sirman i pou parmi bann favori pour li kapab tenir sa tit. Mon pran li parey nenport konpetisyon. Pour trwa atlet i vini, vin train pour gannyen, e mwan osi mon parmi, mon train pour gannyen. So, mon vini, mon fer sa ki mon annan pour fer. In the end of the day, ki about the best man win. E mon kapab dir, mon ase oke. E mon kapab fer pli byen ki mon ti fer lannen pase. E an pasan osi, mon dir ki i annan atlet ki sorti La Digue, e premye fwa ki annan atlet sorti La Digue, ki mon kapab mon prezans lo sa zil, fer en bon pe zefor. E apre Nelson Malvina, e mon pran pa premye fwa pour fizik. E pour mwan, mon krwar i en motivasyon pour bann lezot zil osi, pour kapab revini, pour sa spor, met li en pli o nivo ankor. E mon dir Nelson, pran pour sa, mersi pour sa step ki'n fer, ki swiv dan mon lepa. E mon krwar i fer ase byen osi, dan fizik. E lapel pour bann fan sa swar? Well, mon dir zot desann parey labitid, akoz mon krwar i pou en konpetisyon parey, enteresan, entans. E parey nou konnen, Ziad i pa la, so i pou annan Mister Seychelles, so mon krwar pou annan bokou ekspektasyon, akoz nou pou rode lekel ki pou vin ranplas Ziad konman Mister Seychelles, so mon krwar i pou en entans. So mon demann tou bann fanatik sa spor, tou bann antouzyas, dimoun vini, vin get sa konpetisyon ki pou a very good show sa zour. Pour Fabien Anta, premye fwa i ranport konpetisyon Mister Seychelles an 2006. Trwa fwa in ganny sa tit, apre avek larive Ziad Mekdachi, pour plis ki 5 an, Anta i zis fonn, de nouvo i retournen pour konpetisyon Mister Seychelles 2019. Preparasyon in en pe kourt li menm akoz desizyon in ganny pran en pe tro tar. Selman, depi lannen pase mon'n konmans train, depi Out. Prezan vi ki ou kontan sa spor, why not fer en lesey ankor? Fer sa kou avan mon repran pa. Apre mon met en pe, konmsi mon war i pe mank en pe bodybuilding. Demann en pe plis nouvo marmay. Mon krwar kekfwa ler dan mon retour la, marmay ava ganny enspire kekfwa, nou a war plizyer dan lefitir. Avek son retour, Anta i senpleman krwar ki i anvi relans bodybuilding Seselwa. Lekspektasyon, ler ou get li pour enn ase, ler ou get ase o nivo. Kot marmay byen prepare, i annan bann bon atlet ki pe compete. Mon war li, i pou byen. Wi. Lapel pour siporter? A, i annan bonpe zot pe vini. Zot konnen mon pe vin compete, mon dir preski zot tou. Anyway, zot a war mwan. A gete si mon ankor kapab. Anyway, mon a eseye, nou a gete. Si ou a pa fer byen, sa vedir i pe fini. Selman nou pou sey nou mye. E wi. Mon kot mon plase, mon pou kontan. Mon pa pe ekspekte fek konmans train la sorti premye. Si arive, mon pou kontan. Si kot mon tonbe, mon pou kontan. Vreman. Bodybuilder ki pa bezwen tro lentrodiksyon, i pa lot ki veteran Jolene Valentin. Trwa fwa in ranport tit Mister Seychelles. Premye fwa ti an 1993, kot menm lannen i ganny kouronnen Mister Indian Ocean. Valentin, pour li, lantrennman i preski dir parey. Fantastik. Pa annan okenn problenm, mon krwar train fantastik, mon krwar mon prepar ase byen. Compared avek dernyen fwa letan Mister Seychelles lannen pase, mon ti'n prepar posibleman pli byen ki la. Me malerezman mon ti malad, mon pa'n kapab vini. Me sa enn kou la osi, ou'n anmenn mwan dan laliny ase bon. Pour laz ki mon annan, mon krwar mon fyer pour sa ki mon ete. 2018, Valentin pa'n kapab partisip dan konpetisyon Mister Seychelles akoz lafyev. An 2019, Valentin, 60, i krwar i annan ankor keksoz pour li ofer dan sa sport. Be 2019, mon pou pran li parey nenport ki Mister Seychelles contest ki vini. Me selman, ou konnen, avek laz ki en pti pe pli o, bezwen pli konsyan, pli konpran pour dir i pa fasil. Me selman, mon pou vin avek le meyer ki posibleman mon kapab anmennen. Lapel pour bann fan sa swar, pour vandredi swar, lapel pour bann fan? Mon krwar bann fan devret desann vin gete, vin donn sa sipor. Akoz mon pou fer zot reve pour enn fwa sa keksoz ki zot ti konnen Jolene Valentin lepase, ki apre en pe letan zot pa'n trouve, petet pa'n ariv lo sa laliny, selman mon krwar sa enn fwa si la pou annan keksoz pour zot apresye. Alor, Jolene in fini dir zot desann pour zot menm, zot a vwar ki bann bodybuilder i annan pour fer sa vandredi dan Mister Seychelles. Nou kontinyen avek volleyball, kot se demen ki federasyon pou fer draw pour konpetisyon Lakoup Land Marine apartir 5 er apremidi kot meeting room Palais des Sports. Bann lekip pe ganny demande pour anvoy omwen en reprezantan. Nou'n ariv a lafen nou bilten sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.